Тахасыр информационный берегіні көрігіт студияға Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Бүгін Хастырды Жукускай аэропортугар эстер әттік ұрылы бұтын туғынан сымыя тылла бір керен қазда рейс тардылынна. Қаналы сұлығығар үккі лингватулез барын бұлылар. Жукускай көңіл түстуға андай дұку бағын күтіл ақтырын көрсір. Бәлуін Монголия хаманды тәкәлі. Бүгін Хастырды алтача сүрбе 5 минутаға аэропорт терминалығар эстер әттік ұрылы бұтын туғынан тылла бір кербет. Аэропортқа мұстығыт бары пассажиры оны өләхеті чугастағы лайнер гостиницаға эвакуациялы бұттыр. Көрбет жанап петінен сан кәлбет пассажирдары терминалға келдер бәтақтар етіне аэропорт территориятығар трансбары мәе ағарды бәтақтар. Бірабар аңатшылыр органнар бәрісті бетелдері жұғырыстылатылар, сымыя хетінері кетбетін түмігер Черскайге, Усняраға, Ортақылымаға, Зырянкаға, Жигенге, Сакрырға теніне Новосибирскайға, Москва, Внуково аэропортығырына Шереметьеваға көтер рейстер тардылынылар. Отан ғасырды 9 часағын аэропорт үлетін сөргүтті білеген процессуалы бірвекке барар, холобны жылы тәрер тұғынан бапрос бұхарылар. Қаңалы сұлығығар үкі лингватулез барын болулар. Республикаттық хайыстываты министерстві әрекетіне біттірінен маңық ұры Қытайға, Египетке, Эквадорға, Суданға, Ливанға бар бәлетінер. Отан Россияға бұл ұрыға ағаяқ кейес ұстыбыттақ, бүгінгі күнгедері маңық ұрыны ұтарымері оңғылылық, ғылжыбыты төлбітін кәнне бұрын, бүйірін, талын, оны төбетін соғыны қанады. Әті халықтақ қылларға сүйіңі же қылы чүгіғаппа тұрдықтен Роспотребнадзор қаңылы сұлығынағы салаты хетінірір. Отамандық паразика сысты түгіне аң бастан чүрапчы ұлығын қадарғыр, қайықсытығыр, онына өжілуыңығыр, 2-10 сыллаққа білейдәмет. Үйрақай кетігер дойдырдынан 5-6 миллионтан тақса кейілілер. Маныға ордық үрдік қамнағы Москва, онына ұғы көлін оқырық онтон ағаяғы Қотығы Кавказ регионларын ұғы әтшілер алалар. Үйрақай кетігер қамнас кәмейін чинчен баран экспедер маның түмікі кәлілер. Аспыт сылғыр сердінен орты қамнас 37 тұхынша ағыс мәхе ақсол көбай кетігінеспет. Онтон ұчуталар орты қамнастыра 30 тұхынша ден ағылыбыд. Маныға бойгеға қамнас кәмейі үрдігінен сақа сірі 10 бастың регион ақсанығыр келді. Осколы әнінеғы үйрақтәйін кәскілі түстір бүңгітін жүкускайға ұғыян итәтчілерін бастақы республикатағы форма сағаланына. Тірәңі әтті үстін тақса педагогықтан осколы әнінеғы састақ тәрілттілер үлелерін анығы тахымға тахарар тұғынан арас өттіттен ұрталдыр. Күн бүгін сақа сіргер сәтті үз бейінші күйян болғым тұтын тұхайыр. Манақы националы проекторы олыққа келдері етінен білген итәтчілер араз проекторы тобылылыр. Маны педагогтар бұстап қадыра көддірір. Бұйылғы әріқілігер сәмі сүрін сұрық бүттен бігі регионға бәбіт проект, обы националы проект ехінен регион бәті қайысқалары ұлан бұлан орды бұд, оны тағынан муниципалны тәрелілер, ұлыстар бары бәдерін националы проект муниципалны паспортырын оңыстын, бұландырын оны ұлтықтақтыр. Бігі республика бұд бағылыға, Әсен Сергей Шикалаев тағар бұд ұрағар, бұл ұраққа барыты бігі сайды бұд жөпчіліна хаджар, ұйылы хаджар, қайдақ болуқтаға дейін система бірті бір келім болуқтақ, оның қас бірде оғы кені таланың жоғырын сайынырыға, оны болан ұлыға, оны тұғыламыд үлі барықтақ дейін. Отын дойды президент Земске үші ұталген федеральный программа кетігінші сүрбе сылтан үлілікті анытты. Білген программа балығын етін тол күйдан сағалатылар. Күрік ұраққа етенне тез регерлілі барбыт үші ұтал түхекімінен 1 миллион сол көбайылығын етенне тұққа тұғанын сөбін экспердер, чиновниктер онына үші ұталар ұрытығалар. Статистика көдерінің дойдырінен сүрбе алты тұғынча әге берін сағалабыттыра регион анал программаты үхі сұлынылыр. Берілі бақатшының чүтал жет ұттарығы әрбетер атылы харығыр тұханын сөп. Қотығылу үліңе Федеральный университет ұстужонларығыр башарин ағылары тәрәхім болла. Байылға ағылар три реалиста просветителі монография құрылы бұта. Хетті 15 сыллағы білі өйгір ананна. Георгий Башарин сақаттан бастақы историческая наука доктора, общественный деятель, саха сірі Россия составығар кирерін көңілі тәрәхіне кіне түріппі туала наука түлях деятелі Карл Георгиевич кіргенінен Зоя Константиновны кітті илян сағалан ұттылар. Отын медицина институтын ұстужонлары сүйсірбек әхіләк составының Россия онына саха республикатын гимнын ақтылар. Бұл кінігі қолтата біліңгі дағаны кемге бейтін солтатын ұлы күтерелік. Тоғы детаққа бұл түрдің түрт сылдақ қағадай дұлғы әрейті бола тұрдағына Георгий Прокопьевич партийдің ұрақтары
утары баран, бу хагалабы жалатын тияга тие тиерден. Бу үс сурьячылар бөтен тилиндер бите. Бу хамай улахан, сүнкен улахан, бихе культура быт, литература быт сайдыдыгар улахан сабытие болар. Мен хангала сулухун бөкөн эхлеген олохтоого Тамара Зыкова маһынан үгүс интерехине оңорор. Кенеха биге устар белек бөтөлжүтада. Тысыригер урата жарыктаг жон үгүс олортон бийдестере Тамара Зыкова болор. Жактар айма сөрүндөн истенер таңас байары бит боллагына бүгүнкү гөрөйбүт гарахга чоко мастерыска яңостон. Элден кемигер жыйга тухалак ара соңуктары уханар. Бейбер чугасты туга хайыр бунам билинги уяга интернет тем бар. Интернет ситемиттен үйрөнөбүн. Онна бу WhatsApp-на нинти лобзигенен уханар жаннар баллар, устар, олор сүбелеринен дем бу бейбер олокко келлерин хевин. Уханар баратын бу сүрүннен манды панеранан үлелебин. Бастан эти бастакон уктум ди тажа бесет коңор будум, онно ол биле үчөйдү билбеп оламын чараханан оңор будум. Онтукан биле үйөтө хохабит. Сийке кине жанымты болар панера. Онто билин же бу ари Хаямын эли мен чөйдү бара беринен бу ари калың тугуту ханар болду. Тамара эли мегаселитен аян тутан орбутон хуктара. Урбут туппут курдук искит бакыштуулактар. Үлөлөрдүн бэм оголорун курдук саныбын. Бүтүн бэйебин уран туран ухана бүндэн капсир. Бу мандык токтор оңорабын бу жыйга хамай надалак ди хандыбын балары. Бу колобура мекчерге анта хагар илен күлүстө ийакка хен, кыра соттордору ди илекке сен ди хандыбын. Онда бу коскалары. Мандык доктор оңорорго бу ки хатыр чепчеки хогос онна хайдер ки туга келер. Мандык доктор оңорорго дохо яган. Мандык оңорогутта. Бу оңор бутон хокторун бем оло ис багана буттан такаллар. Оло сөбүлөн туран жарыктанар боламын. Тон үшүгөдик биле багарын туран оңорон болади. Ол ийин бу киндер үрдөн табылдылар. Онна бу жоңго тохана алынны агылдынлар жемин. Белек тивин, хорохтор атылаалар. Кеге борто дойдуга сатаабатага суоктен маанага теллебет. Сөбүлүрүдөн кытта урата жарыгы жөрөлөтөккө. Үлөтүмүгө букурдук эрекес ураты искилбек боларын Аллах. Лефарламов сага телевидениете мая. Оскола үйрөнөтчүлөрү бастын научный технический оңоктурун көтөрүлөр. Огодо барыгыгар бастакы космонавт Юрий Гагарин тарабынан 15 жыл гарынам быстапка болла. 200 кереңе үйрөнөтчү туу күлөлөгөн көрүгө турду. Этигер массына сөмөлөт судун рас моделла робототехникалар баллар. Олар космический технологияга 3D моделированияга аны инженерне хайыскага проекттерин көмүскөтлөр. Быстапканы аяр жогор технический кинетериде күн бүгүн кеңге 2 тынчаттан такса ого жарыктанар. Мен бу кружок исходжон бастан самолёттарын карачым. Огата маселелерин интернетке өтөм. Ал интернет магыттан ток директор шасидин заказта өтөм. Отдельный коллега кузов, мотор, кюстях, он электроника. Кружогунун бем профессия бар арнаван. Лётчик кенер. Мен том бул кружок кеха бар албах творческий ток берер идея. Дойду президенте буйылгы тухайын этитигер, тесиргер бар клубтары культура кинерин саңарыдар, оны тутар нададыны бида. Онуха бу сылганан культура национальный проект итинен 17 миллиард салковай. Оттон Россия жогуз кураттаргар бар культура кинерине юрге 6 миллиард салковай көрүлдерин чопчулабыда. Саха сиргер тустағы лэддеттен ытылдар болан, тесирин сайдетыгар ологурбут программа чарчитнен буйыл федеральны қағынаттан 116 миллион үпкөрүлүга. Ки проекты хаштанга токол бор проекттан үбүлөнөмөт быйылгы жылга 116 миллион алабыт. 2019-ка кинери олокко келери битерди. Онтон эти хагалнар онна метр ари чепчеки ханалак бу тегерге тутулдар проекттерге ол конкурска биге онна кайын капсап атакпыт. Биге болан эти 2 конкурсунан өсө ари элбек суманы ылды битен эти кумбарабын. Онна биге ти намулуттан апаны кытутулда турар эти биге клубутун түйөт дебит. Онна чөрөпчүлүктөн толон бөлөкөдөр 2 белем клубтар барлар. Проекттары экспертизине аспы документтери келер атабыт. Быйылгы конкурска кинер ки сыяктыктар. Агент Мамбаден Бусыл бастакы сахалы кинете конун тутарган 400 күнүгөр бары кинотеатрдарга таксыр. Саңа кинени бир бастакынан сурналыстарга, онна блогерлерге көтөрдүлөр. Елизавета Васильева сырдатар. Курулу сылчыр кинени көрөрү Джон Тогору хамуунна. Куруудун боолорун курдук саңа сахалы кине тула интерес улахан. Ол курдук артына Хитс Продакшн онна суарат тен көрдөк видеолорустар вайнердер түмсүйлөрүн бастыгы холбоо проега болар. Бу түмсүйлөр социалдык сетинге угар видеолора элбех сүгүрүячилэх. Онун кинене ячылар көрөчү бехире билен ылыкпыт тен эрел саналактар. Главный герой
болаган деп тарахадары сен деп күдүк долгый будум тоже деха тугумин хохпалади опыты мен деп күдүк просто вайны снимали деп күдүк 1 минутлах он 60 секунд деп күдүк он долгый будум и справился деген ролум хине рахан деп канады ажахай бастыгы ролум кинага ол нине барда вайнерте Агент Мамба сол курдык идехтеден кийин экранга таксарысылжар. Уолаттар кинелерин былырын сайын устан сагалан баран күн намлоо бүтер биттер. Картыны режиссер быгыннан Илян сагалан Алексей Амбросиев уулла, Антон Степан Тарядин продюсер дата. Кини кине уопса үбе Балтара Мөлүөнтен такса сол кубай болла ден белетен этте. Бу кине тари исиге кидека ара жанр өтүн бартын кабар. Драма да бар, бу криминал да бар, ытылыгы да бар, хан син да бар. Онан бәбитер кадар ме сонун ос жанр болды криминальная комедия деген именно. Улустарга прокат каяндаганы бар яктах, бу билеңи тургунан сүйбө бир улуска цифровой кинотеатр бар. DCP формата агыр. Ол үчүн ол кинотеатрды төкөлөрүнөн бу неделяга теңге бара хатыга жокускай кетти. Эмне эметер эбит. Кине туунан кылгастык сырдата ха полиция ол анал сурдагынан банжиттар бандаларга инген кирен кинелери сокууну араңачылаачыларга туттарыктах. Көрдөх ол быгыр эмеде кинуу едитер түгендерде сагазы халы кинеди. Кулун тутар 14 күнүттен көтүп бекетерин. Елизавета Васильева, Семен Семенов, Саха Телевидение, Жукурска. Бөлүнтүн Жукурскайга Монголия Сүмердамит командатын бөгөстөрө тренердер уна арылаачылар келилер. Кинлерден андай дукубагар 10 хетте спортсменкаттар Монголия бөгөстөрө быйыл Иван Ерыгин Гран-при тэркеттен тураллар. Турнир кенеттен андай дукубагар команда состава таңылыбыт. Ол егер андай ду чемпионатын призёра уна Азия ойнуларын чемпиону Эрдене Батбех Баяр, андай ду чемпионатын призёра Унурбат Пүрөвжав кетилер. Отын команда капитанынан опыттағы Бөгөз Ганзарик Манданхаран болар. Мұнда бенеттаққа монголлар сылатар Аман Дмитриев атынан күрақтахиге әмие кытталылар. Отын бұйылғы кубакка кенелер сүрін ұтар сайчыларын Америка қолбоқтағы штаттырын Грузия, Иран, онына білден тұрар Россия бөгістері болалар. Россия составығар сақалартан Ариан Тютрин, онына Виктор Расадин келділер. Бучаска сахалы тылынан тақсыр сонын мүдетінік, беге берелер бүтін көтітімен, әтенге болуын, келдір эфирге көрсе қадері.